Tala Fou nei o uli Samoa o le whaopoponga o tala lo le tiopolinsia. O le poloketi miliona tala le tumalo le whanga mwhulase la. O le amana tua pea ia na tama whanau i le lumanai. Ina ua amatai nei o na tā pena le ngāruenga o le lato whalemai whaai tumalo. E whaatupe whaaua lana miliona lona tolu lea ua whaatali. Na saunoa e lona whaipule. Ai o le taitai whono o komiti whaai tumalo a le whanga mwhulase la. Le fionga masina lupe makesi masina lupe. Ina ua tātou fisilingia. O le miliona lona tolu le ai whaatalia le itu malo e amata whaangao yo iai le whalemai. O le whalemai mua ua levo na tala e le itoe whaatinoina lava. O le asolua lima o apelila lua tuaile asi singa i lea vaenga o le atinai. Ua tino mai le pae si o ai le mautanga singa sepe atu. O le lua eka o lo olisi mai aingo le itu malo. O mai au na te pena o na la sanga whaalisi li ta ilua sfultau sanga ma wha a fau whianga inga whai. Sauno fo il whai pule, o tele na mai a ta pena la sanga mua e pe o le ta pena ino le whanua lisi ma le au ka muta. O le whanua lea, o uma o na wha apa, e le o ngā tutonu lava o le itu malo. Ina ia o ane uma iai le mamalu o le itu malo i le whanga ma whale ase la. E silia le fitu se la wafe tala le tau ngā ruenga e au fiai kon kalate ma mea e whaatino ai. Sauno ai fo ili tina ia ona tuala o le whanga. I lona langolango ina o le wha moe o le itu malo ai o se tō wha foi. I le sunga le taitei whono mal komiti e whau se whale mai e au ngā i le itu malo atoa. Ua tau mamao tele lātou ma le whale mai le unmuenga, le whale mai whale olo, ma le mautanga singa si tele i moto atua. O se fuafuanga wa lewa o na tatau o na tupu, ai wa ia whaaftaia le malo, ma le miliona, ai mai se o le whaatatau a le komiti whaafoe le itu malo, a le whanga ma whale ase la. E o mai le asa mulmuli o mati le asa tolu tasilo olo lima, o a fitu talo sanga atua tangata Samoa mo le sitseni New Zealand le Italia, pe o toe ave itua. Mai le afe ono se lau sfultasi talo sanga o tau nui tono le ofisa loto i fale, o le malo New Zealand. O lipo tia mai e afe fa se lau valu sulfa talo sanga mo le sitseni New Zealand tangata Samoa o manuia. Peitai, o lo Italia pe se tau nuungo isi talo sanga e se lau lua sulfitu o tau nuu fo i tonu. E pe ona ta ua le so upu o le fono fo tua Samoa iau te roa le sunga a tele ai Edwin Puni. Peta ai o le la sanga mua le ua iai le tau mawhai ngal whaipule o le tukuki le fionga tuyono. I le palemene o New Zealand, ua manu iai se vaenga o tangata Samoa le citizen New Zealand. Ma ta ua le whaamtalanga whalawa i tele ma le sunga tele ai o le sa ilinga malo o le citizen New Zealand. I le amatanga luafe ma le tolu sa le manuia. E ui e la tel se la wafe tangata Samoa sa saini lima. Ma ia ta ua manuia le tau mawhai ngā te anau tuyono. Ona sa fi nau i to tono le palemene. Ile, ma le sa tu la iatu le Pacific Leadership Forum, o le fono fau Samoa, ma le maftanga sa o whaatasia whaifi au Samoa i au kilani, ma tu leile mata upu. A iei se vaenga o lo ave iei le lato wha mua, o le tau mawhai le ai whaapawhala le se fulu tau sanga, e no fuai i New Zealand wha to ama wal pensiona. E se fulu tala le tutongi, e whaamoe ai le pō, petu wai lau ta avale ma le saunga le mu le vaenga pui o le wafu i mulfanua, ma sa le longa. O isi vaenga o le wafu, e le malu pui e sa o lo toi le tu lau ta avale au no ma se tongi. Ua ta wal whamtalanga whalawa i te le melpulenga o wafu po le SPA le Samoa Port Authority. O nisi nā vaenga whaawau wana bloketi ati nae, o whaanga solo mo tangata whamlanga i wafu e lua i mulfanua ma sa le longa. Talu lava ona wha ase e ane le pulenga o wafu, mai le Samoa Shipping Corporation ia o ke topa mua lua o lua, ma mai ai ngā ruenga wha le leo wafu nai lua, ai wha solo atu isi ati nai. O whale ui fōu i muli whanua, o le whale leo le whai to ai muli whanua, ma le vaenga pui e tu wai ta wale muli whanua msa le longa. O ta ua toe ina mai a ngā ruenga wha le wafu i muli whanua mo le o nangalau tele a le pulenga. Ai mai se ai, o lana whai to o wha apito ai muli whanua e wha ton wai ta wale, i tonu ma whafo, mō tangata malanga i taimi ua manawa ngā ruenga. Ua wha mautinoa mai e le aise totongi o ta wale ma tangata e ulufale i le wafu i muli whanua. Maanga nai, le se fulu tala mō ta wale paka i le pō i vaenga pui o le wafu. I muli whanua, ma sa le longa e peon ta ua le ofisilio le SPA, le sunga so alo kulesa.
O isi ta vale e sa o loto lava le paka le loto a le wafu. Ua whaia fo inga aluenga wha le le wafu o taula iai waa ma le wha maina o le loto a Mose si o manga matango fie saunga le mum au au nanga mana umia. Ua wha mauni ai nel ka peneta le toe tofia o le tofaya anga fili toi mano Shen Leo. I le tofingo le ofisili o pulengo le mtanga aluenga le pale mia mal ka peneta. Wha pele tofinga wha whailau tusi o le ka peneta mo le isi tolu tausanga. Mua i tofia anga fili i le nei tofinga. I le whaiunga lo osfu lima ma amatalo i ai lo osfu ono. Amatala na tautua le malo lua fe maletasi o se whaia onga whaauina le kolisi o Samoa. Tofia lea e ngā lue le mtanga luenga le pale mia mal ka peneta lua fe malefitu e o mai i lea so. O le umiaina e anga fili o le matua o whaiva o whaatufunganga i tūlanga taupulenga le Master of Arts and Governance. Tipelo mama walunga i sosu engata wati nae. Ma le tike li o tūlanga tau ia o onga. Sa o oina o ia le kolisi o Samoa manga i atuai le University Pacifica i Sautei Fiti. O ia o satasi o taitai mo le maftanga whaaltuspa ia i laloa nea. E to olua o nalo mai o se tama whanau a fio anga o tufulele a maile sa musu masala ilua savai. Talana o le nei uli mai lauli tio Polinisia.